Вынікі студатрадаўскага лета падвялі сёння ў абласным цэнтры. Тут урачыста закрылі трэці працоўны семестр. Больш за 2000 студэнтаў кожны год адпраўляюцца ў працоўныя атрады. У гэтым годзе установы адукацыі рэгіёна сфарміравалі 115 студэнцкіх атрадаў, якія працавалі ў Беларусі і за яе межамі, ў расійскім Ейску. Больше всего впечатлений молодежь привезла из выездных отрядов, там, где можно было все вместе отрядом жить, вести общий быт, вместе проводить какую-то культурную программу по вечерам. Там, конечно, ребята сдружились, массу впечатлений. Как говорится, в студенческом отряде понятно, кто есть кто. Студатрадаўскім на самой справе былі не толькі лета, але і вясна, і восень. Трэці працоўны семестр распачаўся яшчэ ў сакавіку, калі студэнты паехалі на будаўніцтва АЭС у горад Астравец. Наверное, ни одно лето я не отдыхал серьезно, хотя смотришь на своих ребят, куда они ездили, интересуешься ими. Но у меня такое строительное все время, строительная работа. Адзін з будаўнічых атрадаў Брэсцкага тэхнічнага універсітэта і сёння працягвае працу на Астравецкай АЭС. Они пришли, будем говорить, юными пацанами, которые, ничего не понимая в стройке, ни в армировании, ни вообще в такой большой стройке. Но на сегодняшний день я думаю, что это лучший стройотряд, который и лучшая бригада, которая даже может быть дать фору любым штатным работникам бетонщиков, арматурщиков. Пакуль адны будавалі, іншыя займаліся дзецьмі. Яшчэ адзін працоўны дэсант накіраваўся ў дзіцячы лагер «Вярба». Ребята приезжают уже не первый год, лет 10 они у нас работают. Вот. И это уже как традиция, мы ждем их. Работают они, как правило, вторая, третья смена. Ребята очень активно проводят там не только время отдыха, но и работают с детьми очень хорошо. Очень хорошие дети нам попались в нашем лагере, в нашу смену, в нашем отряде. Дети не вредные, как некоторые пугают. Все делали вместе, мы им помогали, они нам помогали. Чувствовалась поддержка и со стороны руководства. Вынікі студатрадаўскага лета падвялі на закрыцці трэцяга працоўнага сяместра 2015 у гарвыканкаме. У нас немножко вот в этом плане проседает наши среднетехнические учреждения, когда в связи с различных причин, там и возраст, наверное, и несовершеннолетние, и специфика подготовки. Вот наша задача, наверное, в будущем направить наши силы, наши устремления на то, чтобы и вот этот, будем говорить так, контингент нашей молодежи тоже активно принимал участие. Хотя и в этом году я хочу сказать, что тоже достойно все это было сделано. Ва ўрачыстай абстаноўцы былі ўзнагароджаны лепшыя прадстаўнікі студэнцкіх атрадаў, выказана падзяка наймальнікам і навучальным установам, якія садзейнічаюць у папулярызацыі студатрадаўскага руху. Марыя Вячорка, Аляксандр Сівіцкі, абласныя навіны, Брэст.